الشيطان الرجيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون وله من في السماوات والأرض كل له قانتون وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم
كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قال الله سبحانه وتعالى accept nos actions accept notre jeûne nos prières nos veillées ainsi que nos dua inshallah et toutes bonnes actions et qui nous facilite inshallah de faire encore
d'autres actions, Inch'Allah, durant ce mois béni, Inch'Allah. Et nous demandons à Allah qu'il nous préserve, qu'il nous garde jusqu'à cette nuit, Laylat al-Qadr, la nuit des destins. Amin, amin, amin. Donc, comme à chaque jeudi, mes chers frères et sœurs, Ma'a al-Qur'an al-Karim, avec le noble Coran. Et aujourd'hui, Inch'Allah, je vais vous exposer donc là un verset qui se trouve dans Sourate Yassine. Cette belle sourate qu'on a nommée le cœur du Coran. Même si le hadith, si on peut dire ça comme ça, il est un peu faible. Cette sourate, bien sûr, commence par ces deux lettres, Ya et Sin. Et c'est pour ça qu'on la surnomme Yassine, sachant que Yassine, ce n'est pas un pronom personnel. Malgré que certains de nos enfants portent ce prénom. Donc, ce sont des lettres découpées, un huruf muqatta'a, comme par exemple Sourate Al-Baqarah, Alif Lam Mim, ou bien Sourate Rafel Hamim, ou bien d'autres sourates comme Al-Qalam Noun, etc., etc. Donc, c'est une sourate mécoise. C'est un chapitre mécois. Parce qu'il y a des spécificités, il y a des explications et des définitions que je vais vous donner brièvement, Inch'Allah. Il y a ce qu'on appelle des chapitres mécois et des chapitres médinois, et chaque type a une définition ou bien une spécificité. Donc là, par exemple, pour les chapitres mécois, ou bien des versets mécois, ce sont des chapitres ou bien des versets qui étaient révélés à Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, donc c'est la sainte de Muhammad, paix et salut sur lui, à la Mecque. Ou bien, ça a été révélé avant qu'il émigre vers Médine. Et il y a une troisième explication, c'est que ces versets ou bien ces chapitres développent des sujets bien précis, des sujets liés au dogme, tout ce qui est lié au dogme, aqida, tawhid al-uluhiyya, tawhid al-rububiyya, tawhid al-asma al-sifat. Ça veut dire quoi? Ça veut dire tout ce qui est lié à l'unicité d'Allah subhanahu wa ta'ala, dans sa seigneurie, dans son adoration et dans ses attributs et ses noms. Comme par exemple sourate al-ahad, sourate samad, pardon. Qul huwallahu ahad, donc c'est une sourate ou bien c'est un chapitre, mais quoi? Parce que ça parle d'Allah subhanahu wa ta'ala. Autre sujet développé dans ces versets ou bien ces chapitres, mais quoi? Tout ce qui est lié à l'au-delà, le jour dernier, la résurrection, le paradis, l'enfer, quand ça parle par exemple de l'histoire de notre père Adam avec Satan, quand ça parle aussi des peuples qui nous ont précédés, comme Noé, comme Lot, etc., etc., les peuples de Moïse, de Noé, d'Abraham, etc. Voilà, donc ça c'est la spécificité de ce qu'on appelle les versets ou bien les chapitres mécois. Les chapitres médinois ou bien les versets médinois, ce sont des versets ou bien des chapitres révélés à Médine, révélés après l'exode du prophète sallallahu alayhi wa sallam, et ça peut aussi être des versets ou bien des chapitres qui développent ou bien qui s'intéressent aux sujets liés à la législation, aux recommandations, aux prescriptions, comme les lois, les règles, comme la prière, le jeûne du ramadan, l'héritage, relations parents-enfants, le divorce, etc., etc. Voilà, donc, juste pour une explication assez brève. Donc, ce verset que je vais vous exposer, Inch'Allah ta'ala, se trouve dans cette sourate, sourate Yassine. Allah subhanahu wa ta'ala dit, « Ba'da a'udhu billahi minash shaitan rajim » إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. صدق الله العظيم. الله سبحانه وتعالى dans ce verset, qu'est-ce qu'il nous dit? إنا نحن نحيي الموتى. Nous ressuscitons les morts, nous écrivons tout ce qu'ils ont accompli, tout ce qu'ils ont avancé dans cette vie-ci-bas, ainsi que leurs traces, et toutes choses étaient conservées, dénombrées, rassemblées dans un registre explicite, ce qu'on appelle Al-Lawh Al-Mahfouz. Donc dans ce verset, on trouve quatre éléments essentiels. Le premier élément, Allah subhanahu wa ta'ala, il parle de « Inna nahnu nuhyi, ihya al-mawta ». Allah subhanahu wa ta'ala, il se proclame, ou bien il se prononce, ou bien il se décrit avec ce terme au pluriel. « Inna et nahnu ». Deux fois en plus, c'est pour insister. Comment se fait-il alors qu'Allah subhanahu wa ta'ala est unique ?« Qul huwa Allahu ahad ». Dans certains passages du Saint-Coran, où Allah subhanahu wa ta'ala veut montrer, ou bien nous donner quelques explications, il se permet, subhanahu, exalté soit-il, gloire à lui, de se proclamer avec ces termes de nous, la grandeur, la puissance. Il est seul
à ressusciter les morts. Subhanahu wa ta'ala. Donc là, il a le droit. Comme par exemple, inna anzalnahu fi laylatil qadr. La même chose, nous, quand il parle de faire descendre le Coran sur Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, avec sa grandeur, sa puissance, lui seul, via ce qu'on appelle la révélation, al-wahi, subhanahu la ilaha illahu. Par contre, dans certains passages, Allah subhanahu wa ta'ala, quand il s'agit de l'unicité, c'est très important, il se proclame avec le terme innani ana Allahu, je suis, et non pas nahnu, inna, ou bien nahnu qui veut dire nous. D'accord ? Donc ça c'est une chose. Deuxième chose qui m'a vraiment attiré l'attention concernant ce verset, subhanallah al-azim, le Coran est vraiment la parole d'Allah, c'est magnifique. Comment se fait-il qu'Allah subhanahu wa ta'ala a commencé par ressusciter les morts, et après on trouve naktubu, nous écrivons ce qu'ils ont avancé. Alors qu'on devrait normalement commencer par naktubu et après nahyi. Hein? Ben oui, l'écriture, c'est-à-dire on écrit sur ton registre, toi fils d'Adam, toi homme, ce que tu as fait de mal, de bien, dans cette vie ci-bas. Et après, on peut parler de ressusciter, on va te ressusciter. Ben, Allah subhanahu wa ta'ala nous montre que la ressusciter les morts est plus important que l'écriture. Et la finalité de l'écriture, c'est ce qui va venir après la mort. Donc c'est pour ça, Allah subhanahu wa ta'ala, qaddam hiya al-mauta ala al-kitab. Allah subhanahu wa ta'ala a mis au devant ressusciter et après l'écriture. Troisième chose, qui nous prête vraiment attention, c'est wa atharahum. Atharahum, donc là j'ai trouvé deux interprétations. Quand on dit atharahum, ça veut dire leurs traces. Allah subhanahu wa ta'ala est juste. Toutes tes traces, toutes tes empreintes vont être écrites, conservées. Ne t'inquiète pas. Et là, la première version, ou bien la première interprétation, on parle des pas. Tous tes pas que tu as accomplis sur cette terre sont écrits, conservés sur ton registre. Il n'y a pas que tes faits, tes gestes, il y a aussi tes pas. Et ça, c'est confirmé par une histoire concernant une famille qui s'appelait Banu Salama. Cette famille habitait un peu plus loin de la mosquée du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam à Médine. Et un jour, ils se sont dit, on aurait aimé vraiment déménager tout près de la mosquée, parce qu'on est loin. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam, quand il a entendu ces dires, il leur a dit, hein, « Banu Salama, diyaukum tuktabu atharukum ». Il a répondu à cette suggestion, le fait de déménager, pour être tout proche. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il leur a dit, « Non, restez où vous êtes, vos pas vont être écrits, vous inquiétez pas. » Banu Salama, diyaukum tuktabu atharukum. Donc, de vos demeures, de vos maisons jusqu'à la mosquée, les pas que vous allez faire vont être transcrits et écrits. Subhanallah. Deuxième version concernant athar, ou bien ce qu'on appelle les traces, c'est tout ce que tu laisses derrière toi après ta mort. Combien ou mal. Et ça, on le trouve confirmé par un hadith du prophète alayhi salam, l'homme sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad, quand il nous dit, إذا مات ابن آدم أو كما قال عليه الصلاة والسلام انقطع من عمل إذا مات ابن آدم قطع من عمله إلا أدنش تناجم إذا مات ابن آدم العمل تعول انقطع من عمل إذا مات ابن آدم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سي سالو ديريكت معليش رسول الله صلى الله عليه وسلم il nous dit donc dans ce hadith c'est que après la mort du fils d'Adam son compteur je préfère l'exprimer plus en français parce que le hadith en arabe, voilà, il m'échappe. Donc le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous dit dans ce hadith, une fois l'être humain décède, son compteur sera fermé, à l'exception de trois choses. Sadaqa jariya, vous connaissez le hadith. Ilmun yantafa'u bihi, waladun salihun yad'u lahu. Donc là, quand on passe de l'autre côté, c'est-à-dire quand on part, quand on meurt, il n'y a plus rien qui rentre dans notre compte. Le compte de Hassanat et de Sayyiat, de bien ou bien de mal, excepté ces trois choses.
Sadaqa jariya, une aumône courante. Une aumône courante, ça veut dire tu as participé à la construction d'une mosquée, tu as participé à la construction d'une école, tu as aidé pour creuser un puits, pour... c'est des choses assez... Voilà, donc ça c'est ce qu'on appelle une aumône courante ou bien sadaqa jariya. Deuxième chose, ilmun yantafa'u bihi, un savoir que tu as laissé, un savoir utile, bien une science utile. Le fait d'apprendre à un enfant une sourate, ou bien un bon comportement. Vous voyez ce que je veux dire? Donc, c'est quelque chose, c'est un ilm, c'est une science utile. Troisième chose, c'est waladun salihun yad'u lahu, un enfant que tu as laissé derrière toi, garçon ou fille, qui, que tu as laissé, que tu as bien élevé, que tu as bien éduqué. Donc, ça, c'est la deuxième interprétation concernant Athar. Dernière chose concernant ce verset, Allah subhanahu wa ta'ala il nous dit « وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ » Et toute chose, nous avons dénombré, nous avons conservé, nous l'avons rassemblé dans un registre explicite, ce qu'on appelle « اللَّوْحَ الْمَحْفُوظ » Donc là, il y a deux registres. Ton registre de cette vie ci-bas, de tout acte, fait, geste, parole, tes pas, tes traces, etc. Dans ton registre, tu l'auras le jour dernier. Et le deuxième registre, ce qu'on appelle le registre explicite, ou bien le lawh al-mahfouz, ça c'est autre chose. Parce que Allah subhanahu wa ta'ala sait d'avance ce que tu vas faire, ce que tu vas devenir, etc. Dans ce lawh al-mahfouz, dans ce registre explicite, hein, ou bien ce qu'on appelle tablé explicite, ou bien lawh al-mahfouz, tout est écrit dedans, de toutes les créatures, depuis leur existence jusqu'à leur fin. Notre devenir, notre subsistance, notre délai, avoir, combien avoir des enfants, ta profession, tout, ta mort, etc., tout est écrit. Et après, la question qui peut se poser là-dessus, à savoir, du moment où tout est écrit, à quoi bon faire, etc. Non. Il faut savoir que Bani Adam, Mukhayya fima ya'lam, wa Musayya fima la ya'lam. Et ça, c'est écrit. Allah subhanahu wa ta'ala sait d'avance. Mais, il ne te pousse pas à faire. Allah subhanahu wa ta'ala te facilite à faire les bonnes choses, à faire le bien. Allah mawfiqna. Par contre, pour les mauvaises choses, tu as le libre choix. Donc, il y a le libre choix concernant les choses qu'on connaît, les choses où on a le pouvoir. D'accord ? Donc là, bon, tu as un verre d'eau, donc là, bon... tu as le choix de prendre un verre d'eau ou un verre d'alcool, donc ça c'est un exemple. Personne ne te pousse ou bien ne te force à faire, Allah subhanahu wa ta'ala ne va pas te forcer à prendre, soi-disant, le verre d'eau ou bien le verre d'alcool, donc ça c'est un exemple. Donc tout ce qu'on a vraiment connaissance, pouvoir, ça c'est, on a le libre choix, comme l'exemple que je viens de donner. Par contre, là où on est vraiment guidé, on ne peut pas faire autrement, on n'a pas le pouvoir. Parce qu'on n'a pas la connaissance, on n'a pas le savoir derrière. Comme l'exemple de la subsistance. Comme l'exemple, donc là quand on dit subsistance, ça va dire rizq. Ça peut être l'argent, ça peut être les enfants, ça peut être, etc. Tout ce qui est catastrophe naturelle et ce qui se passe autour de nous. Ton délai, tu ne peux pas le savoir, tu n'as pas le pouvoir là-dessus. Est-ce que tu vas vivre 60 ans, ou bien 50 ans, ou bien 25 ans, etc. Donc ça, c'est pour dire qu'on a, on a le choix. Quand il s'agit des choses, on a la connaissance, le pouvoir, le savoir. Par contre, le reste, où on n'a pas le choix, c'est ce qu'on appelle là où on est guidé, parce que c'est Allah seul sait comment ça va se passer. Pour résumer, mes chers frères et sœurs, ce qu'on peut en tirer de ce verset, « Inna nahnu nuhyi al-mawta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin » Nous ressuscitons les morts et nous écrivons tout ce que vous avez avancé dans cette vie ici-bas, ainsi que vos traces. Et on a expliqué ce que ça veut dire les traces. Et toutes choses étaient dénombrées, rassemblées, conservées dans ce qu'on appelle al-lawh al-mahfouz, ça veut dire une table explicite ou bien ce registre explicite. Donc ce qu'on peut en tirer de ce verset, la première chose, c'est que chacun de nous se remettre en question. Muhasabat nafs. Qu'est-ce que tu as accompli?
qu'est-ce que tu as avancé dans ta vie, dans ce délai qu'Allah subhanahu wa ta'ala t'a donné, dans 30 ans, dans ta jeunesse, et surtout dans ce mois béni. Et qu'est-ce que tu vas laisser derrière toi après ta mort? Est-ce que tu vas laisser des traces, des empreintes, des bonnes choses, où les gens vont faire des doigts pour toi? Ou bien une sadaqaja, il y a une aumône courante. Ou bien tu as appris à un petit les bonnes manières, le bon comportement, un verset, une prière, etc. C'est ce qu'on appelle « ilmun yuntafa'u bihi ». Et aussi, est-ce que tu vas laisser derrière toi tes enfants, tes petits-enfants, bien éduqués, bien élevés, qui vont penser à toi après ta mort, en faisant des doigts, en faisant des bonnes actions. Et tu vas avoir de leur récompense sur ton compte, Inch'Allah ta'ala. Muhasabat al-nafs. Se remettre en question, se poser la question, qu'est-ce que j'ai loupé, qu'est-ce que j'ai raté, qu'est-ce que j'ai négligé. Ça, c'est la première chose. Pourquoi? Parce que tout sera présenté devant toi le jour dernier. Rappelez-vous, naktubu ma qaddamu wa atharhum. Nous écrivons ce qu'ils ont accompli, ainsi que leurs traces, ou bien leurs pas. Donc, mon cher frère et sœur, tu vas avoir ce registre devant Allah subhanahu wa ta'ala. Tu vas être devant Allah subhanahu wa ta'ala. Il va te ressusciter. Il va te mettre debout, comme il t'a créé la première fois. Sûr et certain, parce que c'est une justice d'Allah subhanahu wa ta'ala. Allah est juste pour récompenser ceux qui méritent la récompense et pour sanctionner ou bien châtier ceux qui méritent la sanction ou bien le châtiment. Donc, il faut se mettre en question que ce jour-là, ce jour effroyable, le jour du fracas, du tremblement, le jour des pleurs, le jour de la rétribution, tu vas avoir ton registre. On va te sortir ton registre avec tout ce que tu as fait, ainsi que tes pas ou bien tes traces ou bien tes empreintes. Réfléchis-y et profitez un maximum durant ce temps-là qui nous reste. Ce temps qui te reste. On ne peut pas savoir si on va atteindre le Ramadan 2022. On ne peut pas savoir si tu peux atteindre le mois prochain. Allah subhanahu wa ta'ala seul sait. Deuxième chose qu'il faut retenir de ce verset, il faut qu'on soit un modèle, un exemple. Un modèle et un exemple, comme l'a été le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Al-Qudwa al-Hasana. Comment peut-on laisser des traces, des pas et des bonnes choses derrière si on n'a pas le modèle, on n'a pas l'exemplarité? On peut être vraiment faible ou bien avoir quelques défauts, c'est tout à fait normal. Mais moi je parle de faire l'effort sur soi-même pour être l'exemple ou bien le modèle à suivre après, Inch'Allah ta'ala. Dernière chose, quand Allah subhanahu wa ta'ala nous parle, Inna nahnu nuhyil mawta, Allah subhanahu wa ta'ala ressuscite les morts. Donc Allah subhanahu wa ta'ala est capable de donner vie à des cœurs morts. Et là, on peut se dire, Allah subhanahu wa ta'ala nous incite à se rapprocher des gens, à aller vers les gens pour les emmener vers la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Après l'exemple, faire da'wah linnas. Comme il a dit le prophète sallallahu alayhi wa sallam, si tu arrives à emmener quelqu'un à apprendre la prière, à faire du bien, à se corriger, à se réformer, subhanallah, après ta mort, toutes ces actions, tu vas en avoir une part. Donc Allah subhanahu wa ta'ala est capable de faire vivre ou bien faire revivre les cœurs. Donc il ne faut pas se résigner, il ne faut pas baisser les bras, il ne faut pas se dire ça ne marchera pas, celui-là est condamné. Non. Yahdi man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala guide qui il veut. Donc essaye d'avoir, si on peut dire ça comme ça, essaye d'être la cause. Essaye d'aller chercher ces personnes, ces gens dans ton entourage, tes proches, tes collègues, tes amis. Taqabbalallahu minna wa minkum as-salata wa as-siyama wa al-qiyam. Allahumma ya arhamar rahimin ya dhal jalali wal ikram. Anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Wa sallallahu wa sallam wa baraka 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rappelez-vous, inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kull shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sadaqallahu al-'azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Que la paix et la bénédiction de Dieu soient sur vous tous. Je tiens tout d'abord à vous présenter mes meilleurs vœux à l'occasion de ce mois béni de Ramadan. On demande à Allah Azza wa Jal d'accepter votre jeûne, d'accepter vos prières
ainsi que vos invocations et bien évidemment vos dons et votre générosité. La pandémie de coronavirus a malheureusement mis en grande difficulté un certain nombre de personnes, en l'occurrence des personnes de revenus modestes. À l'occasion de ce mois béni de Ramadan et dans la continuité d'aide et de soutien aux étudiants et aux familles modestes, la Grande Mosquée de Reims, à travers cette épicerie Solidon, se veut être le trait d'union entre les donateurs et les nécessiteux. Et ce, pour lutter contre l'exclusion, pour lutter contre le gaspillage et bien sûr pour essayer de structurer et de coordonner les activités collectives. Cette épicerie Solidon est ouverte pendant tous les week-ends de ce mois béni de Ramadan grâce aux permanences qui sont assurées par nos bénévoles. Et je tiens par cette occasion à féliciter et à remercier chaleureusement tous les bénévoles qui œuvrent et qui sont dévoués pour cette action noble, avec bien sûr à leur tête cette commission Affaires sociales et humanitaires, à sa tête le professeur Jalal, qui se reconnaîtra. Cette épicerie Solidon, donc comment on y accède maintenant à cette épicerie Solidon? C'est très simple, il suffit de s'inscrire comme une prise de rendez-vous sur une plateforme dédiée. Ensuite, l'étudiant arrive et fait ses courses gratuitement, avec bien sûr un point très important, c'est le respect strict des mesures barrières. Qu'est-ce qu'on y trouve maintenant dans cette épicerie Solidon? Eh bien, on y trouve des produits d'hygiène, on y trouve également des produits de première nécessité, ainsi que des fruits et des légumes. Donc, je vous ai dit tout à l'heure que cette épicerie Solidon était ouverte pendant les week-ends de ce mois béni, et bien sûr, avec un objectif, et là je m'adresse surtout aux responsables de la commission sociale et humanitaire, de pérenniser cette action qui, je suis sûr et certain, qui est une vraie action noble et dont il y a un vrai besoin auprès des étudiants, mais également des familles nécessiteuses. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je suis Karim, je suis étudiant à l'université de Reims. Donc j'ai appris par le biais d'un ami que la Grande Mosquée de Reims organisait des repas iftar et également avait ouvert récemment une épicerie solidaire qu'on appelle Solidon. Donc j'en bénéficie depuis la semaine dernière. Comment ça se passe? En fait, c'est très simple. On s'inscrit sur Internet. Et on a un créneau pour lequel on vient chercher le week-end notre colis. Donc comme vous pouvez le voir, il y a de tout qui est accessible. Donc on prend ce dont on a besoin. Franchement, je ne vous cache pas, ça fait du bien de pouvoir remplir son frigo de manière à l'aise, de se sentir psychologiquement bien pour attaquer les partiels. Donc c'est notre objectif en étudiant, donc on se doit de valider nos partiels. Et ça fait très plaisir de voir que des gens sont derrière nous pour nous épauler malgré cette pandémie de la Covid-19 qui a frappé tout le monde, y compris les étudiants. Donc beaucoup d'étudiants autour de moi ont répondu à l'appel de Solidon, donc ils viennent, ça leur fait du bien. Et on espère tous, Inch'Allah, que cette épicerie solidaire sera viable dans le futur. Donc c'est pour cela que j'appelle aux dons et je remercie déjà d'abord la Grande Mosquée de Reims et les donneurs. Barakallahu fikoum à tous. Et j'espère que cet élan de générosité ne s'arrêtera pas à la fin du mois de Ramadan, Inch'Allah. Et je vous remercie beaucoup à tous. اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا اللهم فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت لا منجا منك إلا إليك
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة ربي هي دارنا يا رب العالمين اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين أعزائي المستمعين قد حان وقت آذان صلاة المغرب حسب توقيت مدينة رينس وضواحيها تقبل الله صيامكم وصلاتكم ودعاءكم Il est l'heure de la prière qui correspond à la rupture du jeûne selon Reims et ses environs. Qu'Allah accepte notre jeûne et nos prières. Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول
وكلك وعلى رزقك أفطر. ذهب الظمأ واقتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. اللهم أعنا على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان وأدخلنا الجنة بسلام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.